Okay, Bonot Challenge. Pambansang bayani ng Pilipinas. Dr. Jose Rizal. Correct! Bonot! Bonot, may pera, may pulbos. Ah! 100 pesos. Next. Pambansang isda ng Pilipinas. Bangus! Ah! Pili! Bonot! Lolo, ang kamot ay. Your spirits ay. Pulbos! Polbos! Polbos! Ah! Pambansang hayop. Spider! Wrong! Spider! Spider-Man? Pambansang ibon. Pipinikol! Philippine Eagle. Pambansang hayop. Pambansang ibon. Okay, go. Correct. Spider-Man? Go. Polbos. Pambansang laro ng Pilipinas. Sipak takraw. Correct. Pambansang puno ng Pilipinas. Nara. Correct. Okay. Bonot. 100. 1,000 pa no. Pambansang prutas ng Pilipinas. Mangga! Correct. Mangga. Go. Bonot. Bunutin mo! Sige! Polbos. Oh, dali. Pambansang bulaklak ng Pilipinas. Pampagitan! Check. Bonot. Polbos. Polbos. Bunutin mo ang pulbos. Bunutin, Judy. Oh, ang pulbos. 500 pesos. Pambansang tirahan ng Pilipinas. Bahay ko po! Check. Bonot. Polbos. Polbos. Pambansang sasakyan ng Pilipinas. Kalesa! Check. Polbos, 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 polbos. 100. Pambansang sayaw ng Pilipinas. Inyosa! Check. Go. Polbos, polbos, polbos. Polbos. Go. Hulo. Transfer. Pwede. Polbos. Transfer pa more. Kay pambansang awit ng Pilipinas. Lupang hinira! Check. Polbos. Ayun. 1,000 pesos. Pambansang wika ng Pilipinas. Filipino! Check. Polbos. Lo, diretso man. Wa may hikadlukan. Hindi ko no. Polbos. Go. Go. Pambansang hiyas ng Pilipinas. Fairness! Correct. Polbos. Ay, 100 pesos. Pambansang kasuutan. Barong at barong saya. Check. Barot saya. Go. Loy pagtunaw. Tanaw mo siyo. Unsa? Polbos. Dali ah. Balik. Oh.
Polbos! Dali ah, dali ah. Dali ah. Dali. Polbos! Wow! 1,000. Worth it ang polbos.